Hey, gooden Dach aula. Dit es noch wada de Spossmeista hia. Woo jeit junt daut vondoag? Weet jie, doa wia dis dietscha Frint, dän woa wie Isaak nanen. Dee kjeem aun de Himmelspuat aun. Un dan trof de Enjel Gabriel am doa bie de Himmelspuat un säd: "Waut hast mol fa Goodet jedonen em Läwen, soo daut wie die kjennen hia en disen scheenen Himmel nenloten?" Oh, dis Isaak, dee jrebbelt. Dan sajcht hee: "Well, ekj denkj aun de Tiet. Ekj fua mol en Restaurant, un besied een Restaurant wia eene Kantina. Un doa ver de Kantina wia eene Motorcycle-Grupp, eene Grupp Motorcycle-Foara. Un dee wieren goastrich to eene Mumkje. Dee wieren nich fein to ar. Un dee wullen met ar un soo wieda. Un dan jinkj ekj aun dän Leida aun un ekj schoof mienen Finja aun siene Brost aun un säd ekj: 'Wan jie nich fein sent to dise Mumkje, dan mott jie jäajen mie.'" "Oh," sajcht de Enjel Gabriel, "Isaak, daut hieet sikj mie gaunz fein. Wanea es dit dan passieet?" "Oh," sajcht de Isaak, "von onjefäa 10 Minuten trigj." Hab een gooden Dach, miene Frind. Aule Baste.